le 120 août, elle a un lac. Lui, ouais, ça déjà Je pense qu'à Paris, ouais, le niveau. C'est après, en heure de pause, ils ne comprennent rien. Il faut pas en heure de pause, à Bordeaux, à Fini. Ouais, après, c'est le piège, tu vois. Bien sûr, bien sûr. Tu fais pas, tu dis carrément, tu fais rien. Bien sûr, bien sûr. C'est un peu ça. Ouais. J'ai jamais vraiment bossé pour ce qui se passe. C'est moyen que d'avoir plus de taf là-dessus. Je m'économise pour l'heure de debout. Je la connais. Oui, c'est ça qu'elle écrit. Ouais, elle est en biomécanique. Moi, je suis en. Oui, mais je vois que c'est. Et la recherche, c'est là pour l'instant, j'ai un stage sur les interfaces machine. C'est dur les gars. Mais ouais, oui. Retour à la réalité. Mais c'est cool, tu vois. Enfin, ça fait plaisir. C'est-à-dire que t'es pas juste une bloc l'empêcher. ouais. Moi ça me saoule de faire ça. Qu'est-ce que je fais? On va faire un peu d'autres fois. Peut-être pas. C'est vrai que je fais pas. Après, c'est à fond d'arrêt. J'essaie de s'abandonner. Appartement, tu peux rester avec le temps. Tu peux la possibilité au début, après tu peux faire plus. Faire quoi, on a déjà parti du coup. Mais là j'ai l'impression que je vais bien voir le plus, que je vais reprendre l'expertise comme si c'est compliqué, je peux essayer d'appuyer un peu. Ouais, c'est ça. Ouais, suivant. On verra un film là-bas et tout. Ah, on vous a pas dit? Ah, la D'accord, on la voit pas souvent.
rien.